Oedden ni'n ffodus bod un o'n cydweithwyr wedi bod mewn cysylltiad efo Sioned o Cymunedau Digidol Cymru cyn y Nadolig, a nathon ni allu trefnu diwrnod hyfforddiant yn Hachwedd i gael hi drosodd yma yn Hwb Dinbych i ddysgu'n tîm ni fel tîm Mentra Cymunedol Grŵp Cynefin fwy o wybodaeth am yr adnoddau digidol fedrwn ni ddefnyddio i wahanol agweddau o'n gwaith. Oedd y wybodaeth nathon ni gael gan Cymunedau Digidol Cymru cyn y hyfforddiant yn ystod ac ar ôl yn werthfawr iawn i ni o ran yn gwaith dydd i ddydd. Mae wedi gallu helpu ni gwella ein cyfranogau tenantiaid o ran defnyddio ffyrdd mwy digidol o hel barn yn tenantiaid ac rhannu gwybodaeth dyn ni angen rhannu hefo nhw o ran pethau perthnasol sydd yn newid mewn gwasanaethau neu newid oherwydd yr llywodraeth. A mae wedi bod yn help fawr i'r prosiect Bus Stop hefyd o ran nathon ni ddysgu am lot o apps newydd oedden ni heb glywed am fel hyd fel bobl ifanc yn meddwl bod ni'n rhaid da efo'r ochr digidol o bethau. So oedd yr Bus Stop yn medru dysgu am apps i wneud efo iechyd, fysa'n gallu helpu ar sesiynau, apps sy'n gallu helpu efo cyllido, fysa'n gallu helpu efo sesiynau ar ystadroedd neu mewn cynlluniau gwahanol hefyd. Mae'r hyfforddiant gan Cymunedau Digidol Cymru wedi helpu ni er mwyn hyrwyddo'r prosiect. Da ni wedi datblygu gwefan Facebook ni. Mae'n bwysig i ni gadw cythonrwydd er mwyn bod defnyddwyr ein gwasanaeth ni yn gallu cadw trac ar beth da ni'n neud a beth yw'r prosiectau sydd yn dod fyny gyda ni. Ers y hyfforddiant, da ni wedi cael 4 iPad newydd er mwyn medru mynd allan i'r cymunedau fel bod bobl yn cael mynediad i'r rhyngrwyd yn unrhyw le. Felly, da ni wedi medru dod â technoleg gwybodaeth i fewn i unrhyw sesiynau a pecynnau. Mae'r prosiect Bus Stop yn brosiect sy'n cael ei ariannu gan 3 cymdeithas dau ac awdurdod lleol. Felly mae Grŵp Cynefin, Tai Golygedd Cymru, Cartrefi Conwy ac Strategaeth Tai Conwy yn talu fewn i'r prosiect. Cerbyd mae'r prosiect yn ddefnyddio i fynd o gwmpas cynlluniau gwahanol a stadau gwahanol. Ac ar y cerbyd mae yna y rhyngrwyd, teledu, byrddau ac mae jyst yna wrgylch mwy anffurfiol i rannu gwybodaeth ac ateb unrhyw gwestiynau neu issues gyda nhw yn codi. Mae'r prosiect yn gallu cynnig amryw o wasanaethau. Maen nhw'n gallu helpu hefo problemau ymddygiad gymdeithasol, dysgu plant am natur, o gwmpas iechyd, o gwmpas cyllido a materion ariannol. Mae'r cymorth dyn ni wedi cael gan Cymunedau Digidol Cymru yn galluogi ni i wneud y sesiynau mewn ffordd mwy interactif a digidol. Mae hynny'n gwneud hi'n haws i ni rannu gwybodaeth, casglu gwybodaeth ac yn gwneud o'n ffordd mwy hwylus o bobl yn gallu ffeindio allan be maen nhw wedi bod eisiau ffeindio allan y salwm ac i ateb unrhyw gwestiwn sydd gen nhw. Felly, da ni'n mynd ar tabledi allan i'r cartrefi gofal ychwanegol fel bod defnyddwyr gwasanaeth yna yn cael eu cynnwys, ddim yn cael eu gadael allan yn digidol. Esiampl o hyn ydy, er enghraifft, da ni'n mynd yna fel bod nhw'n dod i arfer gyda sut i ddefnyddio nhw ac maen nhw eisiau help gyda pethau er enghraifft Skype. A mae hyn hefyd yn taclo ynysu cymdeithasol, oherwydd maen nhw dal mewn cysylltiad gyda teuluoedd. Y hyfforddiant wedi codi ymwybyddiaeth am apiau sy'n ddefnyddiol ar gyfer ein sesiynau. A mae wedi helpu ni ar gyfer gwerthuso ar ddiwedd sesiynau bod o'n ffordd mwy diddorol i bobl ifanc i fedru rhoi adborth yn ôl.